Kas Euroopa peab vananemisele vastu? Enamasti seostub vananemisega pikenev eluiga. Tegelikult rahvastiku vananemisele esmase tõuke pani hoopis vähenev laste arv, mille tulemusena uued põlvkonnad jäid väiksemaks eelkäijatest. Euroopas ja ka Eestis algasid need muutused juba 100 aastat tagasi. Tänaseks on nad levinud kõikidesse maailma piirkondadesse, ka Aafrikasse, kus praegu kõige noorem rahvastik. Vananev ühiskond on kindlasti keerukas ühiskond, sest vananemisega kaasneb ka ühiskonna nüüdisajastumine, ehk teaduse, tehnika, meditsiini areng. Elukaare seisukohas tähendab see, et järglaste saamise ja kasvatamise kõrval tuleb üha rohkem leida aega ka haridusele ja tööle, aga sisukalt tuleb veeta ka need aastad, mis lisanduvad elu teises pooles. Võib-olla ongi sellise keeruka ühiskonna toimimise eelduseks see, et on olemas ka vanemajaline rahvastik, kes aitaks toetada neid, kes parajasti elu esimeses pooles oma valikuid tegema peavad. Keegi ei ole varem sellises ühiskonnas elanud. Aga püüame vananeda targalt. Kuigi meil võib olla rohkem aega, ei ole sugugi ükskõik, mida selle ajaga peale hakata.